Ngiyakubingelela namhla egameni laJesu. Ngawukhuluma ngendzaba lemnandzi, indzaba yema-testimonies of heaven and hell. Namhlanje ngitawukhuluma ngekuwa-justify ukuthi yini lenginta ngithi simele kuwakholwa ema-testimonies of heaven and hell. Kwekucala into ekufuna siyati ukuthi vele into uma ungakayiboni ngemehlo kulukhuni kuyikholwa at first vele, siyaku-understanda lokho, but ngifuna ukuthi ngisakukhuluma lokho ngikhumbute indzaba yokuthi noma kunjalo tintfo letinye vele timele ukuthi sitikholwe singakatiboni. Jesu uthi lapha kuJohane 20 verse 29, lithi leli verse, Jesu wathi kuye, "Uyakholwa ngobe sewungibonile. Maye babusisiwe laba labakholwa bangakaboni." Ngibuyele endzabeni lengikhuluma ngayo. Uyabona, uma kathi umfati, umkakho noma makwakho noma sisi wakho athi, "Yati lesisu," noma-ke atethwele athi, "Yati le pregnancy ingenta kuthi nekuthi nekuthi nekuthi," uyambona ukuthi u-pregnant, but lalathi uyakuva noma angakuchazela kanganani ngeke uze ukuve uku-understande kahle until nawe nangabe ungowesifazane ube newakho umntwana. Ngike ngaya e-Egypt, nga e-Egypt nangifika khona ngamangala i-traffic, indlela le ngakhona traffic kukhanza ukuthi six lanes aya le, aya in one side, i-packed bumper to bumper, tisondzelene leti moto. Uma ngathi ngu-50 centimeters between the cars, kusuke kusho ukuthi i-distance lenkulu, uzucabanga ukuthi imoto tawushayisana ngetibuko. Ngithi-ke mina nawubekisa nje i-traffic yala kaNgwane, le yala kaNgwane i-less than 10% nawubuka i-traffic yale, noma ngikuphi la kaNgwane, noma ngikaManzini, noma ngikuphi. Kodwa longakaze aye e-Egypt ngeke ayi-understande le nto leyo, angathi nginemanga, ayikho into lenjalo. Ngathi nangikhona le Egypt ngashayela bhuti wami, ngathi, "Hey, uyatibona nathombe." Ngangime ehhotela lelibonakalisa i-traffic yaseCairo, ngiyashutha, nangishutha sengiyachata nje, uthi ke yena, "Hey, i-traffic yalapho, umsindo wemahutha wakhulumisa komuntu lowatiko." Ngavele ngathi yebo, ngoba ngiyibonile le nto la kayishoko. Manje la kunama-testimonies of hell, bayawadismissa labaningi, ikakhulu labangema watchtower, abafuni kuva anything lechamuka anywhere else. Ngithi ke mine esikhatsini sanamuhla lapho khona i-information ichaphake kangaka, ungadidoji ngoba ayikho i-excuse lo uyawuyibeka phambi kwaNkulunkulu, ngoba sonke sitawufa sime phambi kwesihlalo saNkulunkulu. Emavesi ngingawakhotha lashoko ukuthi wonke ngamunye ngamunye umuntu lokhona utatilanza phambi kwaNkulunkulu. Angeke ngize ngikuyenge, utatilanza phambi kwaNkulunkulu, kodwa i-excuse yokuthi wena wayekela i-information ngoba ayichamuki ku Jehovah's Witness website, kunako labangitshela kona nangibakhulumisa maye utatilanza, ngoba namhla isikhathi se-information, kunabo WhatsApp, kunabo internet, kunabo YouTube, kunabo ma podcast, kunayo yonke lento, bese uthi wena, "Mina ngidawulalela lokuchamuka ka JW kuphela." Kutshela iqiniso ukuthi mina ngikhonta evangelical, but inshumayelo talamanye amabandla ngiyatilalela. Konke lokushiwa ngumfundisi wami kukahle, kodwa kusiko konke lengikuthathako, ngoba nangifundza liBhayibheli ngikhanza ukuthi okay, mina lokhu ngikuva kanje ngoba ngiyawutilanza mina, ngeke nakangibuta uNkulunkulu ngithi ngayengwa ngumfundisi wami. Uyakubona lokho, kunetintfo lokufuna utithathe wena as a decision, because we are talking about your soul. Your soul is very precious and kufanele inakekelwe nguwe your soul. Ngitawuchubeka ke la ngikhulume ngale ndzaba le, ngikhuluma ngale ndzaba yokuthi sihogo sikhona, uNkulunkulu has taken people to hell. Phela vele iBhayibheli likufakazele lathi ngatikhathi tekugcina abantu bayawubona imibono, bayawuba nemaphupho. Nalamaphupho, lamaphupho, they don't only stand as ema signs of the end times, but they stand also as revelations, message from God. Kungako kumele uwalalele. They are not only a sign, but they bring a message to God, message of the time, I mean, to people. So kumcoka ukuthi uyilalele le ndzaba. Ngiyakufuna, ngiyakuncenga ke ukuthi sine nawe asikase sibe ne-experience ya out of the body, ema visions akhona eBhayibhelini. Phela nasikhumbula kahle, Johannes esicingini sasePatmos wabona umbono, afakazelwe vele, akhona naseBhayibhelini, recorded. Ngithi ke sine nawo kungenteka kuba sikayi esihogweni. Sisaphila la emhlabeni at all, whatever vision or something, but ngiyakuncenga namuhla ngithi asewutinike isikhathi, search the internet. Ikhona elathini i-internet. Ngiyathi ku-internet labanye bayisebenzisela, but there is good things in internet. Thatha phela leyo website noma leyo testimony, uyilalele phela, uthathe lenye ulalele phela, uthathe lenye ulalele phela, bese ubuka into leti common. Ngeke bantu labaye endzaweni yinye babe ne-experience lehlukile kakhulu. Kukhona into tatiphika ukuthi hawu, nalo ushit, njengoba ngishito ngabhuti wami, naye wayiphika i-traffic, waphika ukuthi kushayelwana emahutha. Nami ngakubona lokho, kodwa lo munye angasho lokunye ngoba he was on the other side of Cairo, for example, njengoba bengibekisile. But kukhona le tinto leti common. Mina ngitawu-recommend, ngoba mhlawumbe awukazi ukwente lokho, ngitaku-recommend, go to the internet, usearche Abraham Yakubu, bese uthi testimony of heaven and hell noma the reality of hell. Utawuthola i-testimony ya-Abraham Yakubu. Ngiyarecommenda lo munye longamulalela nguBill Wiese waseMerica, Abraham Yakubu waseNigeria, then nguBill Wiese waseMerica, bese sekuba ngu Victoria Nehale wase Namibia. Baningi nalabanye, kuningi, they are countless, but pick those and listen, because kunetinto letivelako lapho lesiquestionana tona thina lamhlabeni. Bayafakazelana kule tinto, siyaquestionana thina. Kulesinye isikhathi mhlambe scripture singeke sikubeke black and white sikubone, but batisho letinto ti-common, lokwenta ukuthi uthi uma ufundza leli verse, ti-hidden. Angisho ukuthi atikusho, angicorrect lapho, ti-hidden, because uma usearcha scripture, there are things that are hidden. You have to drill down to that, but God has leaked the exam ngalokuthumelela labantu in the afterworld, because that is where they bring things ukuthi, "Oh, okay, that verse." And good thing about it ukuthi they often, all of them, they do cite the scriptures. So ngiyakhuthaza ukuthi don't dismiss these testimonies, but they are here to give us the message. They have leaked the exam that we must pass to get into heaven. You have no excuse, my brother, you have no excuse. Mangabe uthi wena umthetho wasebandleni lakho uthi anikulaleli lokunye, you have no excuse, because ku-internet uyangena ingane ubukele okunye libandla lakho lelingakaku-restrict kuthi. Why not these things that will help you get to know more about the world, get to know more about God? Ngiyakukhuthaza nje usaphila emhlabeni ukuthi tihluphe, ngoba lithuba lekuphila lifishane, ungafa noma nini. Mina njengoba ngishutha le video, ngenteka kube ivideo yami yekugcina, ngenteka kube ungiva kwekugcina. So it's very important ukuthi ngitihluphe, ngitikhathate ngale tindzaba tekuphila kwa-afterlife, ngilungisele indlela yami, because there is a mistake we make. If ngitawuhamba ngeThekwini, ngiyakhona ukutilungiselela, but kunelihambo lengitalihamba uma ngihamba emhlabeni futhi anginobuya, ngoba kude lofile, wangcwatshwa, waphinde wavuka, waphila. So ngileli hambo lolu, hambo lo kufanele ngicabanga ngoba ngihamba phakathi. Ngisayithe nalokuthi we must not ukuthi umuntu emhlabeni wadalwa uNkulunkulu ukuthi aphile phakathi. Umuntu unaso sicalo makadalwa, kodwa ude i-end. Yini isizathu na? Because iBhayibheli lisitshelile ukuthi umuntu unemphefumulo waNkulunkulu, waphefumulelwa uNkulunkulu, kanjalo neliBhayibheli laphefumulelwa uNkulunkulu. These two things are the only things that God breathed on, and these things are eternal. Livi laNkulunkulu li-eternal. I can tell you for a fact ukuthi livi laNkulunkulu ezulwini liyafundwa. You can quote the very same scriptures as now in heaven and be successful. Liphakade livi laNkulunkulu, lisho njalo neliBhayibheli. Nemuntu ke unemphefumulo because une-element yaNkulunkulu phakathi kwakhe. So these two things have a common thing, which is the breath of God. So bringing these things together, kuyahambisana. So this is a revelation God langikhombisa yona ngisasearcha ema-scriptures. Ngakho ngithi-ke wati ukuthi utawuphila phakathi. So where will you spend eternity? Get to know about this. Search the scriptures about this on the internet. The information is there for you. Ngisayithile letinye tintfo nami ku-website yami, holinessadvocate.com. You can visit my website. Is a rich website for things that will help you grow in the Lord. Ngiyathanda ukuthi ucommente, ngiyawujabula kakhulu ngendlela njalo. Ngiyacela ukuthi sengithandaze nawe briefly. Nkosi, thandazela nangilobukele nayo ivideo naye ukuthi Nkosi ayithathe serious indzaba yokuphila kwakhe emhlabeni. Labantu lesibabukako, bo Bill Wiese nabo Abraham Yacob, the way they say these things, it is showcase ukuthi these things they have seen with their eyes. So. Ngiyathandaza ukuthi naye akubone lokhu ukuthi kuliciniso asatibuka asawabuka lama testimonies. Ngiyathandaza konke lokho ngokukholwa egameni la Jesu Kristu. Reach out to that person, reach out to that viewer in the name of Jesus Christ. Ngiyabonga. uNkulunkulu akakubusise, ukhumbule ukulungisa indzaba yakho ungakahambi emhlabeni.